zomwe tikupanga lelo tsiku lina silidzatha kuzipanga toka zimene tikupanga ndi mphamvu lelo tsiku lina adzalipangira ndi anzathu ena lelo tadzuka toka tavala toka taenda toka lelolo mawa tienda manja wakumanda. Amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana, ndifuna ndikulandireni mu programu yapadera yotchedwa Hymns of Hope Malawi Edition. Muli ndine muulusi wake ndi mkonzi wake Victor Kaula. Monga tonse tikudziwa mdziko la Malawi ndife ogweredwa chisoni, thambo lagwa, dziko likulira chifukwa cha ngozi ya ndege imene idachitika pa June 10. Iyi ndi nkhani yomvetsa chisoni. Choyamba mundilole kupepesa ku mtundu wonse wa Malawi chifukwa cha ngozi yayikulu imene yatigwera mdziko la Malawi. Malawitu akulira, mfuwu yakuka, kulira kufunsa mafunso osiyanasiyana chifukwa cha imfa imene yatenga munthu mmodzi amene anali ndi influence pa Malawi. Sizachilendo kuti ngozi zikachitika anthu amafuna kukhala ndi mayankho, ngakhale anthu amafunsa zinthu zosiyanasiyana, kaya ndi mayiko akunja, kaya ndi mayiko akulaya, kumalo osiyanasiyana, ndege ikagwa, kaya ndi building yayikulu ikagwa, kaya china chovuta chikachitika amafufuza kuti adziwe. Izo ndi zoyenerera. Komano chachikulu chimene tikudziwa nchoena kuti tataya okondedwa wathu ngakhale mayankho atapezeka, chachisoni nchoena kuti sitingathenso kukhala nawo abale athu pamene watisiya. Mabanja osiyanasiyana akulira chifukwa cha imfa imene. Ndifake program imene ya Hymns of Hope, nyimbo zachiyembekezo zimene zikufuna ziyimbidwe mtsiku la lero, zikufuna zitithandize ife kuti noti mukonde Yehova koposa kale. Mu nthawi pamene tikulira itibwerese pamodzi, kuti panga unite, kuti tilire limodzi, tisiye ma differences athu amene tili nawo, tonsefe ndife olira. Ndipo Satana mu nthawi ngati imene amapezerapo mwayi wotigawanisa. Malawi ndi dziko limene limadziwika kuti the warm heart of Africa. The warm heart of Africa, dziko limene anthu timakondana, timagwirizana, sife anthu ankhondo ayi, koma ndife anthu amtendere. Zinthu izi tisamazitengere for granted. We need to thank God for the peace that we have enjoyed for many years. Ndeti ndipemphere kolimba kunena kuti mtendere umenewu mu nthawi imene yakupsinjika upitilirebe, kuti kulira kwathu tonsefe tikalire limodzi. Yense akukamba za imfa imeneyi. Komano chachikulu chimene chikumabwera nchonena kuti kodi Mulungu amayankha mavuto ngati amenewa? Where was God? Anthu akuyankha mafunso osiyanasiyana, chidachitika ndi chani? Mafunso ambiri osowa mayankho. Mwina nkutheka mayankho sangapezeke pa dziko lapansi. Tikufuna tikuonesereni kuna kuti kuli Mulungu kumwamba amene amayankha, komanso amaulula zinsinsi, monga akunena pa Daniel chapter 2 verse 28. Komanso pa Yeremiya 33 verse 3 akunena kuti undiyitane ndipo ndizakuyankha, ndipo ndizakuonesera zinthu zozizwisa zimene inu simunaziona. Mu imfa iyi imene ili yopweteka, Mulungu wakonzeka kutionesera kanthu kena. Imfa imene itikonzesere kuti tonsefe tizafa. But the greatest mistake we can make is to die without Jesus. Odala akufa mwa Yesu Kristo. Tandipangeni follow pa Facebook, komanso mpange subscribe pa YouTube channel, awuzeni anthu ena za program imeneyi. Chodera mu tsiku la lero mu program imeneyi imene ili ndi magawo anayi. Mu gawo loyamba tufuna tiyankhe funso ili kunena kuti kodi Mulungu amasamala? Does God care when I go through challenges? Ife pamene tikumana ndi mavuto, Mulungu amayankha?
Awa ndi mafunso osiyanasiyana amene ife timakumana nawo. Mukumbukire kunena kuti ngakhale akuphunzira ali ndi Yesu Khristu m'bwato, pamene bwato limapendezeka, pamene limamenyedwa ndi mphepo, Petro anafunsa kunena kuti kodi Yesu mumasamala? Mulungu amalawi amatikonda. Satana angathe kulimba chotani, koma Mulungu amatikonda. Muli nyimbo zitatu zimene zikuyankha funso lonena kuti does God care when we go through challenges? Kodi Mulungu amasamala pamene tikumana ifeyo ndi mavuto? Monga akuphunzira anafika pokhumudwa komanso kudera nkhawa ndi moyo wawo pamene mafunde amabwera, nayamba kufunafuna Yesu Khristu kuti kodi mumasamala? Ifeyo tikufuna tione za nthano imeneyi ya Yobu. Khalani pomwepo pamene tikumvetsera nyimbo zitatu mosatana. Yobu yoyimbidwa ndi Saved by Grace, komanso Yobu yoyimbidwa ndi Philadelphia Singers, ndipo yachitatu Does Jesus Care yoyimbidwa ndi Rejoice. Yobu analiolipa mtima azose zomwe nakumana nazo, analimbana kwa kulimbana kwa bwino mpaka zonse anagonjesa. Pumzilo likalekwa Akristufe pantawino yansauzo titulezo lebeza kwa Yesu Kristu yopotikie onjezi watu. Natenda tena za gonja nifaiza gonja nakala di Yesu mbuye ifaiza gonja nanaza gonja ifaiza gonja nakala di Yesu mbuye ifaiza gonja nakala di
Zikomo kwambiri faje nyimbo zimenezi. Muchigawo chachiwiri tikuyang'ana malonjezano a Yesu Khristu amene akutilonjeza kunena kuti iyeyo sazatisiya mu nthawi imene tikukumana ndi mavuto osiyanasiyana, ndipo akuti timuyitane iyeyo azatiyankha. Abale ndi alongo, Yesu akufuna kunena kuti mu nthawi imene ife tili ndi moyo timulandire, chifukwa moyo wathu wa pa dziko lapansi palibe akudziwa kuti tizafa mawa ayi. Dr. Chilima kaya ndi mayi Shaniu Blues komanso ngakhale ena onse asilikali adokotala otetezera vice president mmene amalowa mu ndege sadadziwe kuti no ulendo umenewu udali umalizayi, komano akunena kuti ulendo umenewu udapezeka kunena kuti sadakafike kumene amapitayi. Ngakhale tingakhale ochenjera chotani tonsefe tsiku lina tizafa, koma odala akufa mwa Ambuye. Mugawo ili lachiwiri muli nyimbo zisanu. Nyimbo yoyambirira ikunena kuti mmene ndimva zowawa, yoyimbidwa ndi Ladders to Heaven. Akuti ndani angandilandise pamene ndimva zowawa, dzenje la imfa litayasama kapena kuti litatsekuka, kufa tonse tizafa, ingosala ndi nthawi kuti tizafa liti. Ndifake mpulogalamu ya Hymns of Hope tikunena kuti the greatest mistake we can make is to die without Jesus. Tonse tizafa, koma odala iwo akufa mwa Yesu Khristu, chifukwa ali nacho chiyembekezo chodala kuti pamene lipenga lizalira, monga akunena pa Chivumbulutso 21 verse 4, Mulungu azawapukutira misozi yawo. Misozi imene amalawi tikukhesa, Yesu azatipukutira. Nyimbo yachitatu ikunena kuti azapindulanji, yoyimbidwa ndi Aaron Nzonda. Tizapindulanji munthu wa Mulungu titapeza zinthu zonse za dziko lapansi koma titaya moyo wosatha? Odala ndi amene apeze Yesu Khristu ngati Ambuye ndi Mpulumutsi wawo. Nyimbo ina imene akutipasira ndi amayi Adolika akumichiro akunena kuti Yehova ndiye m'busa wathu, imene ikuchokera pa Salimo number 23, kuti no Yehova ndiye m'busa wathu pamene tikukumana ndi mavuto amenewa. Amalawi, Yehova ndiye pothawira pathu. Pamene yosatana nawo yomaliza muchigawo chachiwiri kunena kuti Yesu wadusa kuno, Yesu akudusa kwanuko. Tini mafunso ambiri, maliro akuyikidwa malo osiyanasiyana. Mwina nkumadakwa kunena kuti kodi ife Yesu akufika kuno? Ndikufuna ndikusimikizireni kunena kuti Yesu wadusanso kwanuko. Yesu akudusira kumeneko. Muli ndi vuto lotani, mwataya okondedwa wanu, muli ndi mavuto lotani, Yesu akudusira kumeneko. Jesus is passing by. Invite him in your hearts.
Invite him in your challenges, in your plans. Ngati ife tili ndi mavuto osiyanasiyana, tiye timuyitane amalawi, tiye timuyitane Yesu Khristu nthawi ya nsauso. Mverani nyimbo zisanu izi zimene zikuyimbidwa mu magulu awa osiyanasiyana. Mene ine ndimva zowawa zenjera imfa ya sama ndinaliko ndi andilandise ndayang'ana mpiri ndi nyanja ndaonamo mphamvu ya Mbuye anamva kulira kwanga nandichilisa ine. Mene ine ndimva zowawa zenjera imfa ya sama ndinaliko ndi andilandise ndayang'ana mpiri ndi nyanja ndaonamo mphamvu ya Mbuye anamva kulira kwanga nandichilisa ine. Ndipempha Mbuye yanga mundisogolele kuti ndikachite chifuniro chanu. Mtima wanga, ntchito zanga, chuma changa, nzeru zanga, nyimbo zanga ziyamike wondichilisa inu. Ndipempha Mbuye yanga mundisogolele kuti ndikachite chifuniro chanu. Mtima wanga, ntchito zanga, chuma changa, nzeru zanga, nyimbo zanga ziyamike wondichilisa inu. Ine ndili wachigonele anthu ena anamwalira nanga ine anandisilanji. Anafuna kuti ndiziwe za chikondi ndi mphamvu yake kuzelamba chilisowo ndisintike mtima. Ine ndili wachigonele anthu ena anamwalira nanga ine anandisilanji. Anafuna kuti ndiziwe za chikondi ndi mphamvu yake kuzelamba chilisowo ndisintike mtima. Ndipempha Mbuye yanga mundisogolele kuti ndikachite chifuniro chanu. Mtima wanga, ntchito zanga, chuma changa, nzeru zanga, nyimbo zanga ziyamike wondichilisa inu. Ndipempha Mbuye yanga mundisogolele kuti ndikachite chifuniro chanu. Mtima wanga, ntchito zanga, chuma changa, nzeru zanga, nyimbo zanga ziyamike wondichilisa inu. Yehova ndiye pota wirapatuta
chitamanta chinkana mapiri atasuntika sindigwerezeka likonse ndikonda kunena za mpulumutsi kwa ine iye alizonse wena ndi masula jiri wa mangina ine wena ulandiyanka wena mandiyanka ine wena wandikonda ingonsi yayeka Yesu apakavari kwa ine iye alizonse chinkana kutoma Yesu achitika amakala pafupi nane asangalatsa ine nkaso wa chimwemwe napukuta misonzi yonse achinjiriza ine mtunzi wa imfa mpaka ndikafike kwatuko ndikonda kunena za mpulumutsi kwa ine iye alizonse wena ndi masula jiri wa mandiba ine wena ulandiyanka wena mandiyanka ine wena wandikonda ingonsi yayeka Yesu apakavari kwa ine iye alizonse wena ndi masula jiri wa mandiba ine wena ulandiyanka wena mandiyanka ine wena wandikonda ingonsi yayeka Yesu apakavari kwa ine iye alizonse Hey yeah, hey yeah. Tisaleke kusonkhana pamodzi mawu akutelo koma nkhawa yanga nayi kuti tikasonkhana ife cholinga chathu chimodzi ine ndapeza kuti tikusonkhana nzolinga zosiyana ena ichi ena so icho ena ichi ena so ichi ena ichi ena so icho pendulanji atapeza zintu zonse komanata ya moyo wosa titentetsane ife
tangelelo ufumu wa kumwamba zina zose zizapasidwa kwa ife zooneka zolakala kikazi nzosakalisa izi mapeto chiwonongeko tiphunzile chikalidwe cha atumwi chipinde chicha cha pamwamba tikale yatima umodzi cholinga chimodzi hachikhulupililo chikoni paife tikale yatima umodzi cholinga chimodzi kodi mutu wadzapindulaji atapeza zinthu zonse koma nata yambo yongosata inu ndine tilimbikitsane wina ndizake tikukala nyengo zovuta mutu wadzapindulaji atapeza zinthu zonse koma nata yambo yongosata tilimbikitsane wina ndinzake tikukala nyengo zovuta kodi mutu wadzapindulanji atapeza zinthu zonse koma nata yambo yongosata inu ndine tilimbikitsane wina ndinzake tikukala nyengo zovuta mutu wadzapindulaji atapeza zinthu zonse koma nata yambo yongosata Yehova ndiye mbusa wanga, sindisowa, andigonetsa kubusa la sipu, asisimusa moyo wanga, chigwa cha nthuzi ngakhale ndingayende, daima nji mwa Yesuyo, daima papili lalitalilo, ngakhale namondwe andiwomba ine, sindidzaopa kuguma kwa Satana, daima nji mwa Yesuyo, daima papili lalitalilo, ngakhale namondwe andiwomba ine, sindidzaopa kuguma kwa Satana, daima nji mwa Yesuyo, bale wanga wadusa muzotani, ndi mavuto angati wakumana nawo, umuze Yesu mavuto wako onse, usenzese kawa zako, daima papili lalitalilo, ngakhale namondwe andiwomba ine, sindidzaopa kuguma kwa Satana, daima nji mwa Yesuyo, daima papili lalitalilo, ngakhale namondwe andiwomba ine, sindidzaopa kuguma kwa Satana, daima nji mwa Yesuyo, daima papili lalitalilo, ngakhale namondwe andiwomba ine, sindidzaopa kuguma kwa Satana, daima nji mwa Yesuyo. Hey, Nakat. Yes, boss. What am I doing with you? 8 o'clock. Ah, okay, fine.
So it seems like I'm going to call. Why can't you be doing something? Ndimayenda muzinda wa Bethlehem, nakumana ndi mnyamata akuvina, akudumba kuimba mosangalala, ndipo ine ndinamufunsa, suja iwanaliwa kungopobada, nanga bwanji upenya lero, nati Yesu adutsa kuno, wakuta maso wanga, wanipata kunika ndipo ndima watawa. Yesu adutsa kuno, nimaenda kumalo pembeza, nakumana ndima iruja wadama, akudumba kuimba mosangalala, ndipo ndima wanga unakundo. Ndakumana ndi Yesu ambuye wanga, wandikhululukira zonse. Yesu adutsa kuno, wakuta mtima wanga, wanipasa kunika ndipo ndima watawa. Yesu adutsa kuno, Yesu adutsa kuno, wakuta mtima wanga, wanipasa kunika ndipo ndima watawa. Yesu adutsa kuno, Yesu adutsa kuno, wakuta mtima wanga, wanipasa kunika ndipo ndima watawa. Yesu adutsa kuno, Yesu akudutsa kuno, akutaliwe ndine, alipasa kunika ndipo ndima watawa. Yesu adutsa kuno, oh, Yesu adutsa kuno. Ziko mwambere chifukwa cha nyimbo mutu wa lero umene tikuimba nyimbo zachisisimuso, nyimbo zolimbikitsa, zobweretsa kuchiza ndi chiyembekezo, pamene ifeyo tikulira chifukwa chotaya mtsogoleri wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko la Malawi, Dr. Saulos Klaus Chilima. Ngakhale pali mavuto osiyanasiyana, koma kubwera kwa Yesu Khristu ndiye chiyembekezo chathu chodala. Chisankho chachikulu chimene tingapange ndi kumulandira Yesu Khristu. The greatest decision we can make is to accept Jesus as our personal Savior. And the greatest mistake we can make is to die without Jesus. Kodi mumulandira Yesu? Kodi imfa idakasintha kuti inabwera kwa inu, idakakupezani muli wotani? Tamveserani nyimbo izi zimeneno tikupasireni. Nyimbo yoyambirira tikunena kuti bwera kwa Yesu, imene akuimba the Kenya's Family. Ili ndi banja akuti bwera kwa Yesu, bwera kwa Yesu, yang'ana kwa Yesu kuti uchire. Imene kuti kumbusa mu chipululu, akuti anthu aja adalumidwa njoka ali ndi ululu. Mulungu anamuwuza Mose aseme njoka ndipo ayike pa mtanda, ayike pamwamba, ndipo aliyense woyang'ana pa njokayo akuti no amachira. Ena amanyozera. Ndi nthawi imodzi yokha imene njoka yokolekedwa ikuyimira Yesu Khristu, zimene zikulosera imfa ya Yesu Khristu kuti anatenga tchimo lonse la dziko lapansi nazitengera pa iye yekha. Komano adafotokoza kunena kuti when I'm lifted up, I will draw all men unto myself. Kuyikidwa kwa Yesu Khristu pa mtanda kukutiyitanira ife tonse kuchipulumutso. Pamene nyimbo yosadana nayo imene inali tribute kapenanso uthenga wapadera, titataya dziko linataya woyimba komanso producer amene amagwira ntchito ku television Malawi, Swine Chinkango. Ndiye panali program imene idakonzera ukabula, kudayimbira nyimbo imodzi ya iye imene adayimba, imene ndikufunanso muimvere nyimbo imene akuna kuti popanda
mbuyanga. Oyimba osiyanasiyana ochokera mu Blantyre ndi malo osiyanasiyana adayimba nyimbo imene popanda mbuyanga ndikadakhala ineyo kuti no ndili wotani. Ndi Mulungu yekha amene ife kuti tsiku la lero tili ndi moyo. Nyimbo yotsatana nayo ndi imene anayimba Randy Nansungwe akuti Yesu ndiye mmodzi. Yesu wake ndiye mmodzi. Nthawi imene mmasangalala iti Yesu wake ndiye mweyo. Apanso pamene mukulira Yesu wake ndiye mweyo. Ndi Satana atu amene amatibweresera mavuto, koma Yesu amatipasa chiyembekezo. Tonse olira, mabanja oferedwa, Yesu wake ndiye mmodzi. Amene anakupasa ni mphaso ya mwana, amene anakupasa ni mphaso ya mtsogoleri. Imfa imeneyi yatiwonesera mmene ife timakondera abale athu. Komano imfa yawatenga. Koma yatisiya ifeyo manja ali kululu, koma ifeyo anthu okhulupirira Yesu Khristu tikudziwa kuti lilipo tsiku lina imene Yesu Khristu azatipulumutsa. Nde Randy Nansungwe akuti Yesu ndiye mwe uja. Pamene yotsatana nayo akuti imbira ndi The Chronicles Band kuchokera ku Lilongwe akuti sooner or later Yesu Khristu akubwera, akuti azatitengera ife kupita kumwamba where there is no night, koma kuzakhala chimwemwe chokha. Nyimbo zabwino kwambiri. Tatiyeni titamvera nyimbo zimenezi motsatana. Utenga osiriza, haleluya, yang'ana kwa Yesu nuchire. Utenga osiriza, haleluya, yang'ana kwa Yesu nuchire. Usadikile mawa bale wanga, suze wa mawaliba lanji. Ulandile tu Yesu lelo lino, ntawi kadali obe. Siwazafika kwatu sikulina, mavuto ngambili zokoma ndizochepa, kodi moyo uno ndiwotele. Pena sida daula
zakalao masuka ziwa zafika kwatu siku lina kodi nilipati kapena ndafika kuwala kwa mamba niona aitana Yesu aitana ine komola se kukila ine kodi nilipati kapena ndafika kuwala kwa mamba niona aitana Yesu aitana ine komola se kukila ine anzanga samvesa pamendiwauza kuti kulimalo omangira ndikolile ndipo anu alipo ndipo tipite tonse tikaone anzanga samvesa pamendiwauza kuti kulimalo omangira ndikolile ndipo anu alipo ndipo tipite tonse tikaone kodi nilipati kapena ndafika kuwala kwa mamba niona aitana Yesu aitana ine komola se kukira ine kodi nilipati aitana Yesu kodi nilipati kapena ndafika kuwala kwa mamba niona aitana Yesu aitana ine komola se kukira ine Nandilandisa kwa Daniwo mchikoni chake ndipumula Nandilandisa
ndipata luso. Nditanena be za uchota mavuto. Nditakamba be za oti wa mavuto andu. Popeza ndiye ankula zonse. Iye sama sinta adalipo alipo atakalapo mwini wa zonse. Olenga tiko palibe chomwe chingankanike Yesu. Nkhawa zonse tintulire iye. Yesu ndiye mweuja oyenda panyanja. Ndiye mweuja ochiza odwala. Ndiye mweuja ovyetsa njala. Moyo tendere apata. Mwina moyo wako ukusoa ndalama. Mwina moyo wako ukusoa wabanja. Ngakale ukusoa mwai wanchito. Muzentawi zose amvera. Sinanzake sisi sungauze anzako. Iye ndibwezi satauza sowina. Amamba pempola osweka mtima. Muzentawi zose amvera. Yesu ndiye mweuja oyenda panyanja. Ndiye mweuja ochiza odwala. Ndiye mweuja ovyetsa njala. Moyo tendere apata. Tintulile machimo atua. Atakululuka satakumbukilanso. Maina atalemba mubukula moyo. Na wafufuta mubukula imfa. Yesu ndiye mweuja oyenda panyanja. Ndiye mweuja ochiza odwala. Ndiye mweuja ovyetsa njala. Moyo tendere apata. Yesu ndiye mweuja oyenda panyanja. Ndiye mweuja ochiza odwala. Ndiye mweuja ovyetsa njala. Moyo tendere apata. Tendere apata. Let's bow our heads and kneel. It's time to pray. A brand new day will come. Just hold on. There is no time to cry. It's time to say a glorious day will come. Just hold on. Sooner or later I'll be at home. There is no night and so much more. I'll meet the Father, so right on. Sooner or later, all will be gone. Sooner or later, I'll be at home. There is no time to waste. Let's tell the world. If there was any change, He will tell. We may not know about tomorrow, the pain and the tears,
but a glorious day is coming, just so don't. Sooner or later I'll be at home. There is no night and so much more. I'll make the Father so right on. Sooner or later all will be gone. Sooner or later I'll be at home. Sooner or later I'll be at home. There is no night and so much more. I'll make the Father so right on. Sooner or later all will be gone. Sooner or later I'll be at home. Sooner or later I'll be at home. There is no night and so much more. I'll make the Father so right on. Sooner or later all will be gone. Sooner or later I'll be at home. Sooner or later all will be gone. Sooner or later I'll be at home. Amen, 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 amen. Kupitiliza mu program imene ya Hymns of Hope Malawi edition. Ndikufunanso ndikuita nene ku chigawo chomaliza cha number 4 chimene ndikufotokoza kunena kuti kuli malo abwino kumwamba oposa dziko lapansi. Dziko ili limene tikunena kuti unpredictable. Ungathe kukonzesera kuti mawa ndifuna ndipange chakuti, mkucha ndifuna ndipange izi, komano imfa imabwera ndikutengapo munthu ameneyo. Anthu leroli amapanga maplan, imfa iyi yachitika yangozi itiphunzitse chinthu china kunena kuti we can plan, but it is only God who can fulfill them. Anthu leroli ambiri afa ndi maplani awo. Dr. Chilima afa ali ndi maplani awo pandale komanso pa dziko. Anthu osiyana-siyana amene afa amene muja afa ali ndi maplani awo. Zomvetsa chisoni ndimaona mmodzi mwa iwo ukwati wake msilikali mmodzi wa kumangochi umayenera kuchitika mu Oktoba. Achinyamata amene ife timayembekeza kunena kuti athandiza dziko la Malawi ataona muimfa imeneyi akumwalira. Mzimayi amene anali woyendetsa ndege woyambirira Malawi akumwalira. Dziko ndilozunza. Komano there is a better place than this. Ndikumwamba. Tingathe kufuna zinthu zabwino kuchokera kwa andale kapena kwa amabungwe kumasaza kwanisayi ndi kwa Yesu Khristu kokha. Ndifake mu chigawo chomaliza. Ndikufuna timvere nyimbo iziona kuti ife tili pa ulendo. Nyimbo yoyimbidwa ndi Masalima Singers. Akuti tonse ife amene okhulupirika tili pa ulendo, akutinyamuka pa ulendo opita kumwamba umene tikakumane ndi Ambuye. Akuti chimene tingachite ife tinyamule mbendera zathu mene uli umboni. These people that have died, they have left a legacy asiyambiri imene tiyenera tiyiteteze, imene tiyenera kunena kuti ifeyo tigwire. Ndifake ndikupempha kunena kuti anthu amene akunawo anali amtendere, tiyena Malawi kulira kwathu maliro amenewo tilire mwamtendere. Tikhale pamodzi monga Dr. Chilima analimbikisa umodzi. Tiyeni tonse tilimbikisane kunena kuti tikakhale amodzi. Pamene nyimbo ine yachiwiri kunena kuti dziko labwino, iyo imbidwa ndi Ali Sanjala, Future Adventist Man, imene akutionesera kuti dziko labwino ndi lakumwamba. Taona ni dziko lapansi, tikamaona ma casket, tikamaona ma coffin, anthu akulowa m'manda, atamanga nyumba zawo, atazikonzesera koma kumakalowa m'manda. Dziko lino amayi ndi abambo tingalikonde chotani koma tidzachokamo. Odala amene amusankha Yesu Khristu ngati Ambuye ndi Mpulumutsi wawo. Pamene nyimbo yomaliza amene akutipasira ndi ya Wonderful Voices. Awa ndi Amalawi amene ali ku UK a Seventh-day Adventist.
amene akuimba nyimbo akuti maluwa maluwa, dziko la maluwa maluwa, dziko lokongola, osati maluwa amene tikayike pa nthumbira ya anthu amene talekana nawo ayi, maluwa amene timayika mwachisoni, koma kungotionesera ukoma wa dziko la maluwa lobiriwira, dziko lokoma, dziko la kumwamba limene maluwa sazafota, moyo wathu sitizafa, tizakhala ndi moyo nthawi zonse. Tatiye timvesere nyimbo zimene zikutipasa ife chisisimuso, komanso nyimbo zimene ifeyo zikutilimbikitsa. Nyamuka paulendo kutia kako manendi mbuye wa ambuye anyamula bendera zao umoni wao Manandi, Mose, Petro, Elia, Paulo. Ao akanena zonama, ao alepera ndipo akusala awa alepera kunena ngawa zao awa amanyuza osankidwao awa Zani geralanu kanza zanu kuzikonda kumana kwanu mukuta mpaka liti inuyo bakwerani ndege zanu kotsikira kwake ndikumanda nyama za anthu zoba jani mukanena mlandu wa zonse mumanena zaine musala mumanena musala msalimbane ndi anthu musala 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 musala
nyamuka chonchi ife diana atu kupando nyimbo yao moledwa ilipaka mwapa tu ife tita sintiratu tikaimba nyimbo yoti Alleluia, amen, Alleluia. Inu musie zoipa musie Welerani musie ndikaganiza za moyo uno ndiwoperewera osachedwa kuta ndafuna msitolo zonse kugula moyo komandalepera lilipo dziko labwino dziko zona lokomesesa komwe tikapeze moyo sata moyo waulele moyo osakula komwe tikaimbe osana ndingaende mdziko lapansi palibe angandipatse moyo koma kwa Yesu wachifundoyo yekayo angandipatse moyo ndingaende mdziko lapansi palibe angandipatse moyo koma Yesu wachifundoyo yekayo apereka moyo lilipo dziko labwino dziko zona lokomesesa komwe tikapeze moyo sata moyo waulele moyo osakula komwe tikaimbe osana Yesu anati iye ndi njira choonadi ndiponso moyo yemwe afuna moyo sata azikane nasenza mtanda wake lilipo dziko labwino dziko zona lokomesesa komwe tikapeze moyo sata moyo waulele moyo osakula komwe tikaimbe osana kodi lilipo dziko labwino dziko zona lokomesesa komwe tikapeze moyo sata waulele osakula komwe tikaimbe osana komwe tikaimbe osana komwe tikaimbe osana
Hosana, Omwetikaimbe Atate watu ufumu wanuze tifunitita kukonga ntawi zonse imfa matenda zonse zikulibeko umasiye zowawa zonse zikulibeko Atate watu ufumu wanuze tifunitita kukongwa ntawi zonse imfa matenda zonse zikulibeko umasiye zowawa zonse zikulibeko maluwa safota maluwa safota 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 umambatita kongwani ntawi zonse umpawinjala zonse zizitatani chisangalalo choposa cha muyaya Arizona ndilakalakanitsi oilo kumambatidza kondwani ntawi zonse umpawinjala zonse zizitatani chisangalalo choposa cha muyaya Arizona ndilakalakanitsi oilo maluwa safota maluwa safota maluwa safota maluwa safota maluwa safota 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 Amayi ndi abambo anyamata ndi atsikana tafika kumapeto kwa programu imeneyi. Ine monga mkonzi komanso muulutsi wa programu imeneyi Victor Kawa mundilole ndikuthokozeni nonse oyimba komanso inu amene mwamvesera programu imeneyi. Ena inu mwayipanga share komanso mwandipanga follow pa Facebook komanso mwapanga subscribe pa YouTube. Ndikufuna ndikuthokozeni. Ambuye akudaliseni. Mu programu imene tinayipanga mwapadera imene timati the songs of healing and hope, a tribute to those we have lost. Tingathe kuyankhula zinthu zambiri. Tinaona anthu amenewa mmene amayesesa kulipanga dziko lathu kuti likhale logwirizana komanso lopambana. Ambiri amene afa limenemo anali anthu odziwika bwino odalirika amene m'mabanja mwawo akulira mu tsiku la lero. Komano ndikufuna tikuyitanireni kwa Yesu Khristu kuti ndi kwa Yesu kokha kumene tingathe kupeza chikhulupiriro. Chotero mawa pamene tupi la amene anali wachiwiri wa president wa dziko la Malawi, the vice president of Malawi, Right Honorable late Dr. Saulos Klaus Chilima, pamene tupi lawo likukalowa m'manda, ndifuna tikupempheni kunena kuti tiyeni tonse tikhale ogwirizana, tiyang'ane kumtanda wa Yesu Khristu. Differences can be there, but challenges are there to be solved.
tiyeni monga Malawi timuyitanire Yesu Khristu mavuto athu, ndipo Yesu atipasa mayankho, Yesu atipasa chitonthozo, Yesu atipasa chilimbikiso. Ambuye akudaliseni pamene tonse tikupemphererana ndi kukutana mu nthawi yovuta. Zikomo. Ndimakukondani koma choposesa Mulungu amakukondani. Tizaonanenso sabata ya mawa pamene programu yapadera ya Hymns of Hope Malawi edition izakupezeninso Sunday 7:00 p.m. Malawi. Ambuye akhale nanu. Zikomo. Tawi imene tikuchedwa kunena amzatu, sitingadziwe mwina iwo alapa machimo awo, pobwela Mbuye adzawatenga kunkanawo.